Oh, dapa lia so ada. Oh, so ada ka? Putus-putus tadi ada bacerita. Padahal kita so di bawah sini. Macet, wah. Iya, macet. Ujang-ujang, leh. Bagaimana ini atlet renang? Apa so depe judul ini? Kolam renang. Olahraga kolam renang dan sementara dorang. Tunggu di pantai, lu sana ada reklamasi. Iya tuh. So mulai, dorang aja buat kode. Iya, Jack, terus. Ah, terus sadiki. Cia. Cia, Jack. Ayo, cepat. Pendung ni kage ulang, ujang ulang leh. Cia. Awas. Genangan aer itu, Jack. Ah, baru abis ujang. Jangan abatobo leh, ngana kira itu kolam renang. Ya, ya, stop, co. Pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Pagi, Utu. Eh, selamat pagi, pagi, Dora. Aduh, kita, apa kabar? Kita so apa? Tayambat. TL. Tayambat TL 2 menit. Memang kata kalau ujang-ujang begini. Ujang, Utu, dari tadi malam. Masih barinte-rinte. Ujang dari barinte dari tadi malam. Dari amper siang, kang? Dari tadi malam. Oh, Utu cuma dapa tau kok dari amper siang. Aduh, da pi pasar Kalambari, pi pasar Jengki sana. Iya, iya. Dapa tau kok depe ujang, bukan depe baangin. Aduh, memang kwa. Iya. So tagabung no jadi satu. Bae jo, ngana lewat banyak genangan aer, kong nyanda taprop di situ. Nyanda, nyanda. Heeh, nyanda komang. Lancar-lancar jaya. Lancar. Berarti tu orang-orang lei ja bajual. Dorang da so tata. Aduh, depe petugas pe banyak di muka pintu. Oh. Utu baru mo maso depe pintu utama, ada depe petugas-petugas di situ. Iya, jadi so bagus, sedangkan so di dalang samua dang. Dorang da tertibkan, dorang da tata ulang itu dia. Oh, da tata ulang. Iyo, no, jangan tu hari baru abis ke sana da beking, so besae ulang bajual. So bajual di luar tu banyak, oto-oto, so bajual popaya, bajual katimu tu lia, bajual nanas. Mar nintau tau dang, mar nda ada no tu oto-oto yang biasa bajual di dalam maso dang di luar tampa-tampa parkiran, nyanda ada. Nyanda ada, Utu. Wah, cuma bacerita banya le torang dua, Utu. Utu basalam-salam dulu, tong mo beking ta pe kewajiban dulu, eh. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo. Yang ada babadengar di radio kacili maupun yang radio basar, yang ada sementara bauni di live streaming, di Facebook, di YouTube, selamat pagi. Harapan da sehat-sehat dan nyaman-nyaman samua. Yang juga sementara ada dalam perjalanan, iya, selamat pagi, selamat babadengar, hati-hati di jalang. Sebab jalang ini kalau abis ujang bagini sadiki licing. Dorang bilang musti perhatikan itu kecepatan. Iya to, jangan sampe dang torang so nyanda perhatikan tu kecepatan dan torang kurang lia-lia jam. Ha, abis. Iya to. Bae biar tindis gas, tindis gas, Utu. Iyo, tindis gas. Biar dorang bilang, biar jo rupa linta bajalang. Eh, tadi ada no, tadi di jalang baku dapa. Biar lambat asal selamat. Tadi, ih, kiapa ini oto putih ini so sama dengan ada muat orang saki, laju skali dia. Laju skali. Iyo, mar ada tu oto rupa keong bajalang. Pelicin le ujang-ujang to, aduh, mo baku dusu apa dia ini? Ada mo baku dusu senam, so olahraga, ujang. Iyo, mo kerja bakti, kerja bakti, ujang. Mar ada juga tu kantor-kantor sudah so mulai ja pasang-pasang lagu yang keras-keras dang, untuk bilang, "Oh, so mo line dance ini, kok nyanda line dance, apa kote tu satu, Zumba." Zumba. Sumba itu Sumatera Barat. Itu dari S itu Sumatera Barat, ini Z itu. Oh, Z. Selamat pagi, kata jo samua. Selamat pagi, kang. Yang badengar di radio kacili, radio basar, rumah tangga deng nyanda ada tangga, Utu. Yang ada badengar di rumah sakit, rumah makan, rumah kopi, selamat pagi. Selamat pagi jo samua. Di kobong-kobong. Kobong-kobong. Ada jo pi kobong ini ujang-ujang. Oh, ada. Ada, Utu. Petani so biasa dorang, biar so biasa, ujang. Kang. Ada dorang pe sabua-sabua kacili di situ, kang. Apalagi kan biasanya apa bagini, so mulai dong ja pi kobong, kalau pa Utu pe dorang so mulai oras user-user burung. Dan so mo panen-panen, so mulai, ada yang so bapanen, panen-panen apa ini, Utu, eh? Kita dok sampe dapa tako tu milu, Utu. Ini kiapa ini petani-petani milu ini? Dia so nya batanang atau memang ada mar kurang sadiki sto. Apa, belum panen atau bagimana? Utu tau 7.000, 7.000 di pasar satu biji. Iyo. So itu dorang kok so beralih ke nilam tu banyak. Kong mo bajual, mo jual bagimana itu kalau 7.000 satu biji? Tu doi blanja semua abis re di milu. So dulu biasa ja beli satu karung, ini kurang satu tas plastik. Iyo. Aduh, jadi 200 lebe kata kwa satu karung, biasa cuma 150, sekarang so 200 lebe. Nintau kiapa? Iyo. Kong kita kalamari batanya, "Aduh, kita mo jual bagimana?" Terpaksa nanya, nda ambe no. Tu doi blanja semua abis re di situ. Iyo, kadang kage le, pe ngana, pe kantin ngana buka, abis ngana rubus. Ada milu rubus di rumah. Cuma banya deng catatan. Iya to. Dor, dua ta, tulis dulu ke sana, dua ta da makang. Iyo, kage cirita sama deng Utu dulu masih baskola. Apa? Iyo, Utu bage ampa tahu. Iyo. Oh, berapa tu ngana da bage? Dua, tulis akang, padahal ampa. Anam. So talalu Utu ada makang anam, kong iyo, aduh, butul komang ini Utu. Iyo, ini katu Utu pe perjalanan hidup no waktu baskola. Jadi lengkali dang banyak tu cigulu-cigulu kok ni orang-orang. Mar di kantin di sini nya ada, nyanda bagitu, jujur. Jadi kalau memang dua, dua dua, iyo. Mar tiga nya pernah dong bilang ampa to. Mar ya so bagitu katu, itu kehidupan, kang. Kadang-kadang. Mar rica kata, rica tu murah skali. Murah skali. Dia 1 kilo ada yang 20, apa, 25.000 komang Utu. Rica. Rica, tomat so masih tetap stabil. Tomat 10.000. Dia bawang merah masih di harga tetap bagitu. Ih, boleh jadi KBRN itu. Itu no. Rica, tomat, bawang. Hari-hari di pasar, kita nya bawa handphone kok kalamaring bawa foto tu. Harga-harga rica, harga-harga pasar. Pasar. Batorang pe rampa-rampa. Ini rica so Utu kage-kage, Utu ja lia-lia, ja iko harga mas tu, kang. Tu harga-harga mas nae, dia nae le. Mar rupa ini mas ada tatamba nae ni, no, ada so baturung kata. So baturung. Oh, jadi harga rica le turung. Tu harga rica le turung. Iyo, 25.000. 25.000 1 kilo. So mo Natal, mama-mama bakumpul jo rica taru di freezer. So itu Utu bilang pa meitua, no. Dia bilang, "Rica komang ada turung," Utu bilang, "So Natal pidis berarti depe harga." Iyo, Utu bilang, "Ya, bainga jo, ini kan so mo November." Iyo. Bagitu masyarakat katu yang merayakan Natal, so boleh jo bakira tu rica. Iyo. Sapa tau boleh ada. Kage Natal kamari, odo, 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 depe harga. Isi di cool box atau apa ke, iyo to. Mar torang mo lanjut dulu. Kage le ada, kage Oma Marica le so baping, ada torang pe Oma Wilhelmina le di Bitung, kan. Oma Marica di Tondano, torang pe Oma apa yang ada di Tomohon, Oma Caroline, iyo to. Yang lansia-lansia, kang, yang badengar selalu setia. Ujang-ujang bagini, kang, Oma. Iyo, harapan ada bae-bae. Torang pe oma-oma dengan opa-opa juga, kang. Selamat pagi, om-om, tanta-tanta. Nona-nona. Deng nyong-nyong. Nyong-nyong. Selamat pagi. Yang badengar-badengar di mikro le, Utu nyanda, nya mo sapa le pa dorang katu, Utu. Di mikro-mikro, di oto-oto. Karas dong ja putar. Karas dong ja pake toa. Ja pake toa di bawa to. Padahal polisi ja cari itu, mar biar jo yang penting kok, yang penting aman-aman. Aman-aman. Lancar-lancar. Yang ada babadengar juga di kobong-kobong, di pante-pante, di laut, di kapal-kapal, parao, selamat pagi. Selamat pagi. Hati-hati. Hati-hati. Ni cuaca nyanda tantu bagini, kang. Iyo. Yang mo pi kalao, bahati-hati. Lia kali, lia kamari tu wer, tu cuaca, kang. Tadi Utu dengar, Alo ada babilang di BMKG, ada babilang, ada bacita di Alo dari BMKG, Utu bilang, "Oh, berarti cuaca kata nyanda apa." Cuma harus tetap torang hati-hati. Hati-hati. Jaga itu keselamatan. Sebab biasanya kalau mendung-mendung bagini, kong kalau rupa kalamaring dong bilang, "Hati-hati yang batiop barat kamari." Iyo to? Iyo, itu no kalamaring dapa rasa tadi malam, dapa rasa di pasar tu barat da batiop. Ta bilang, "Aduh, ujang karas ini bagini." Mar, serta pi kamari-kamari, pi pulang-pulang kamari maso-maso tikala. Nyanda, biasa, biasa. Rinte-rinte, cuma di sana Karas, memang lengkali di, nyanda tantu, nyanda merata dang katu ujang. Misalnya di kalamaring di pasar ujang karas, serta maso kamari, so bailang, so nyanda dapa rasa dang. Barinte-rinte. Sama itu hari no untuk bacerita deng Om Aldrin, dia katu mo datang apa, datang kerja di Manado tu pagi-pagi dia tu, dia bilang, "Aduh, ini wer so nyanda manantu kang." Utu bilang dia, kadang-kadang torang kaluar kamari dari Tondano. Dia ko orang Tondano to. Dia datang kamari di kerja di Manado. Dia bilang, "Tondano ujang." Ih, Tomohon nyanda. So itu Utu bilang, kurang tampa-tampa. Ini ujang-ujang tampa-tampa dapa lia. Iyo. Mar komang ini dia Utu dari tadi malam sampe skarang. Samua ini dapa lia. Samua ini dapa lia ini dia. Dari Tondano Utu memang ujang-ujang ya. Mar datang kamari Tomohon. Kita kira Utu so nyanda mo, aduh, mana, apa, Utu ini dia, kang. Iya. Kiapa kita? Tadi le Utu lia cuaca le mempengaruhi le kote signal. Kan le batelfon tadi ilang-ilang. Oh, iyo, Utu. So itu Utu, ada orang bilang, so itu kok kalau kamana-mana beli signal. Jangan cuma pulsa tu ja beli, deng signal satu kali beli. Utu bilang, ya bukan main le, kang. Kalau torang nya bawa signal setengah mati le. Setengah mati. Kong napa no so nya jadi no ta pe jaringan? Mo lanjut le. Selamat pagi juga buat torang pe bapak-bapak TNI, Angkatan Darat, Angkatan Laut, deng Angkatan Udara. Deng torang pe bapak dan ibu kepolisian. Siap. Nyanda pernah dorang kalau komandan suruh nyanda, kong nyanda siap. Tetap 86. Tetap 86, siap laksanakan. Laksanakan. Kecuali mo tapinda di kepulauan jauh. Miangas. Bakira. Kalau itu, Pak. Iya. Kalau itu belum siap kita, Pak. Belum, belum siap, Pak. Nanti mo batanya pa keluarga dulu. Keluarga dulu. Apa dorang mo siap mo pindah di Miangas? Banyak tu bagitu. Iyo. Bukan cuma TNI Polri, deng PNS le. Iya, Utu kan pernah ti kerja kamari, ada tugas kamari di perbatasan. Iya. Utu tanya pa kepala sekolah, "Pak, kiapa ini sekolah ini rupa sepi?" Dia bilang, "Depe guru-guru cuma satu." Dia bilang, "Sebenarnya di guru ini ada anam. Mar lima kok orang Manado." Jadi dorang pulang. Dorang tetap pulang. Kong gitu. Jadi dorang pe aktif cuma 1 bulan, depe bulan berikut so nyanda bale-bale. So nyanda bale-bale. Kong dorang minta pindah. Nya tahan. Dari tu kapal mo ka sana 2 minggu satu kali. So Kalau depe cuaca bagus, depe ombak bagus toh. No, kalau nyanda, Iyo, mar heran le kok kang ini PNS, PNS kang, P3K atau PNS. Dorang kalau di lamaran kerja, dorang ada tulis di situ ada butir, siap ditempatkan di mana saja. Tidak ada kecuali. Bagitu mo pi Miangas jo. Miangas jo. Aduh, Pak, boleh kwa. Bulan depan jo kwa. Mo batanya dulu. Mo tanya dulu. Karena baca ngana pe lamaran ini di butir C. Iya, toh. Itu coba baca keras-keras itu pake toa. Iya, siap ditempatkan di mana saja. Iya, tidak ada kecuali itu. Selamat pagi, torang kadang-kadang cuma ja baku-baku. Iyo. Mar, apa boleh buat kalau ada penempatan di sana? Iyo, katu. No, so musti siap. Apalagi kalau memang melamar di situ, kong penempatan di situ, musti bersedia dan siap, toh. Pengabdian itu, pengabdian, pengabdian. Utu pe tamang Roy. Baru da bilang, ngana mo tapinda di Talaud sana. Iya. So aer mata sebelah kanan meleleh. Kong depe sebelah kiri dang. Maso kaluar, maso kaluar. Biasa itu, Dora, kalau aer mata sebelah kanan meleleh itu, itu penyesalan. Iya. Kalau so deng kiri itu berarti so kesedihan. Selamat pagi jo katu samua, iyo to. Sapa-sapa samua juga, torang pe dokter-dokter, nurse-nurse yang ada di rumah saki, perawat-perawat, selamat pagi, guru-guru. Iya, to, samua kapala skola sampe guru-guru, selamat pagi. Tadi kok itu cuma mop. Iya. Mar, Utu da batanya memang kejadian butul. Memang butul. Mar cuma Utu ja bawa dari secara mop dang. Iyo, supaya torang jang tatawa sadiki. Iyo. To. Nyanda ada di Sulawesi Utara, nyanda ada. Nyanda ada. Dorang siap ditempatkan di mana saja. Cuma ada di sana itu, Dora. Di sini nyanda. Lebe soe. Nyanda. Nyanda katu, cuma baku sedu. Selamat pagi samua. Mar Utu deng ini cuaca-cuaca ini, kang. Samua ada apa, ada nda bagus-bagus bagini. Iyo. To? So dia dong bilang kalau untuk apa, betul, Dora. Kalamaring ada pi rumah sakit, rumah sakit di Tondano, banyak sekali yang influenza-influenza. Pi pa dokter, untung le dokter Gunawan yang biasa jabatannya tu bahasa Manado, nyanda, so nya batelepon. So nya batelepon. Dia so tahu. So tahu, so mangarti. Dia so mulai dia mangarti. Untuk bilang, bahasa, tulis, apa, Baringus. Dok, kita baringus. Baringus. Mar katu di luar Talalu banya batono di aer so untuk kang. Talalu banya batobo, talalu banya batobo. Atau dorang bilang apa itu, batono dang di aer. Batono, batono, talalu banya batono. Bibi, kalau batono di Tondano sana aer panas, sehat to? Kalau, betul lah, Nador. Kalau di sana di aer panas. Kira-kira untuk ada lomba, ada lomba apa kote, apa, lomba batobo di kolam aer panas? Aer panas. Aduh, Dor, tu hari untuk dari pigi di Tataaran. Aduh, aer panas skali no. Oh, iyo, kong banyak mo lopo. Untuk dengan senang hati untuk pe apa, lompat ke dalam. Eh, pe cepat untuk da maso, pe cepat untuk da kaluar. Pe itu hari kita di PKG dia bilang, "Kiapa dong ngana kurang rupa udang?" Pe cepat pigi, pe cepat bale. Mar panas skali komang di situ. Tuh, tuh hari kalau so talalu panas, orang bilang kwa, depe aer kwa lao-lao, kang, suam-suam kuku. Asa jang orang ni suam-suam kuku lao-lao, nyanda to, cuma aer ada. Cuma ada, orang nyanda ada. Orang nyanda ada, aer, aer to. Nyanda pernah ada dang. Musti katu, jadi orang walaupun mo terapi bagitu tu, tetap katu musti for kesehatan. Namanya kan orang itu for kesehatan. Kesehatan. Kong kira-kira kalau ini, kolam renang, fasilitas-fasilitas olahraga, kong so nyanda ada, misalnya kalau kolam renang, kira-kira ini atlet-atlet renang ini, dorang ini mo batobo di mana, Utu, kan? Kira-kira mo pi batobo di kolam aer panas? Aer panas, aduh, nimbole dong. Bayar 15.000 maso. Kalau di Tondano ada banyak juga yang lao-lao, mar tu di satu itu panas skali no. Untuk dong bilang, "Aduh, memang panas." Untuk bilang, "Coko ja tulis-tulis akang, hati-hati, ini masih panas ni aer." Dorang nyanda, Utu dapa ya, ada ade kacili dang to, dorang pe cucu, torang ada mandi kolam to ini, ada mandi kolam. Kong dia katu baca, dia bilang bagini pa kita dang, "Eh, mami, mami," ta bilang, "Kiapa, Dek?" "Apa, anak-anak boleh mandi kolam." Iya. Ta bilang, "Ih, ada baca ki, ada baca di mana?" "Itu dang," dia kote kata ada baca, "itu anak-anak boleh mandi kolam." Padahal di situ ada tulis, "Hati-hati, anak-anak harus dalam pengawasan." Pengawasan orang tua. Samua, samua. Ya. Bagitu le, bagitu le kang, Utu, itu fasilitas renang dalam pengawasan pemerintah. Ih, co torang pigi di kolam renang. Apa kote tu di Sario itu depe nama? Di KONI. Aduh, memang so memprihatinkan. Mar katu dorang sementara kita kaluar aer mata kita, Utu. Ada tatawa Utu ini dia dang. Jadi bukang cuma tu anak-anak mo babatobo dalam pengawasan orang tua. Iyo, aduh, itu fasilitas kolam renang le musti dalam pengawasan, iyo, pengawasan pemerintah. So itu kasiang banyak tu atlet-atlet renang nintau mo batobo di mana. Iyo, ada pante mo reklamasi. Salah-salah dorang mo pi di Kuala Tondano. Salah-salah dorang mo pi di pante yang sementara ada reklamasi. Iyo, atau di pante. Selain di pante, kalau na pi pante di Manado Utara, do user tangan. Do sementara reklamasi ini. Iyo. Itu tu di apa, tu di belakang KONI dang itu Ranowangko tu kolam renang. Aduh, tu berapa? Ini memang so lama skali kok di situ. So kita, aduh, so deng puluhan tahun so, kang. Mar memang katu untuk fasilitas kolam renang ini, untuk atlet-atlet renang itu memang kurang. Kurang skali di sini. Kurang skali, kurang skali. Yang ada juga di Kinilow, Tomohon. Cuma untuk dia lia. Pe dingin skali itu. Kira-kira mo dapa batobo tu atlet. Pe dingin di Tondano panas. Di Tomohon dingin. Di Manado keruh. Dia aer, kalau ke Kinilow tu lia, depe aer dari mata aer. Kalau di Manado dang bagaimana? Di Manado ya, depe aer so mulai ijo, so ijo. Kalau ke Tomohon depe aer dingin. Dingin. Warna biru, biru, biru. Biru-biruan. Kalau di Tondano? Di Tondano, dia agak kehijau-hijauan. Hijau muda mar jernih, jernih. Kalau di kan aer ini to, Utu, apa kote? Aer panas to. Jadi kayak belerang-belerang bagitu to. Iyo. Kalau di KONI? KONI Utu lia tu di Ranowangun itu so biru kehijau-hijauan, sama deng orang kena jab dari tinju dang. Iya, kata Alo. Di situ Dora kurang boleh kase maso akang tu ikang apa tu, jang makang-makang lumut. Kerapu. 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 Kerapu tiga ekor abis depe lumut itu, lia-lia. Kurang Utu, tu kolam pe pai itu kurang kerapu tiga ekor. Mar so itu Utu tu hari Utu da batanya to pa tu. Utu ko tu hari da mo pi berenang ta, oh, di situ jo. Pi batobo dang, mo suka pi mandi dang. Bagimana le mo batobo ini, so mo tatahang deng lumut. Dorang kira ini Utu ubur-ubur. Iya. Ko Utu pi mo turung kamari, ih, kiapa Utu so nya muncul-muncul? Utu so tapalisi. Mar di situ heran dang. Memang katu itu so berapa tahun lalu Utu da pigi apa dang. Do Utu mo batanya, dong bilang, "Aduh, so lama skali ini kok dorang nyanda apa itu, kuras-kuras." Oh, se bersih. Se bersih. Se bersih. Itu no, saking apa, saking rajin kase bersih dang Utu. Iyo. Sampe depe aer, oh, sama deng tadi sama orang da jep. Da jep, kong dia apa? Untung jo tu bela diri skali di Kudus, ada dapa satu medali emas, satu perak, dua perunggu. Oh, itu toh, bersyukur kata itu dia. Torang pe apa, kepala dinas pemuda deng olahraga berhasil berarti. Iyo, toh. Berhasil katu. Da, Utu lia di ranking 20-an sto dorang mar, yang penting katu ada bawa. Yang penting ada, no. Ada medali. Iyo. Kong kasiang, lia akang kemarin tu umpamanya renang. Untuk tu berapa hari lalu dang. Iyo. Utu lia, Utu dengar kabar, dengar baca berita, kong dengar-dengar orang, dengar radio di RRI, gubernur ada pigi, torang pe gubernur Sulawesi Utara. Dia katu memang betul. Utu bilang, "Oh, salut katu pa torang pe gubernur." Iyo to, ada perhatikan ini torang pe cabang-cabang olahraga. Iyo. Tantu dia bilang, "Aduh, dia berenang di mana kasiang ini orang?" Sayang to, Utu, sayang to. Nyanda ada fasilitas yang itu memang dorang tau dekat dang, strategis, kong nyanda taurus. Mar waktu Dora dia pe kolam renang ini baru abis dapa jep dang. Iyo. Masih ke hijau kebiru-biruan dia pe aer. Mar tetap ada jo orang-orang ja berenang di sana. Ada. Iyo, ada atlet. Kong dia, kong atlet-atlet ja masih dang, dorang katu memang suka sto supaya dang dorang pe kondisi tetap bugar. Ih, mar kotor itu, Utu. Kotor, bukan cuma kotor. Kotor skali le, bukan cuma skali, kotor skalianan le. Kalau mo pikir, kang. Kira so sama deng orang da jep bagitu. Utu. Mar memang katu lia, sekarang juga Utu lia so ada TNI. Dorang juga pemerintah sto mungkin gubernur, Pak Gubernur kong da tinjau langsung, memang so musti da perhatikan kong se bersih akang. Supaya di situ juga, apa, Dora boleh, kalau dia so bersih, kong depe aer ja ganti-ganti, boleh tampa wisata. Iyo, to, artinya doi boleh maso. Itu iyo kan, ada misalnya, terus anak-anak sekolah, lengkali kalau ada mo ba itu barenang, biasa untuk minta olahraga kan, dorang pe kurikulum dang, ekstrakurikuler. Nah, biasa anak-anak sekolah karena so nyanda ada fasilitas bagitu dang, Utu, dorang kurang ja pipi di hotel. Iyo. Mulai, belum katu tu depe maso, mahal katu itu, mo sewa. Apa salahnya katu memang kalau so bekeng di KONI itu so diperbaiki, so fasung to. So fasung, so bagus, so gaga. So bagus, kong depe aer so jernih. So jernih, rajin kase bersih. Biru keputih-putihan bagitu dang. Iyo to, iyo, jernih skali sama dengan aer lao bagitu dang, jernih mo lia. Do kong dapa lia tu depe lante-lante di bawa. Bawa, baru ganti depe teher. Baru ganti depe teher, mar jang ganti licing. Iyo. Jang talalu tapalisi. Jangan talalu licing. Kong dia bilang, oh, depe kedalaman begini. Supaya tu anak-anak kasiang, oh, anak-anak begini, kong ada tu dia pe apa, kong dia pe tampa bila apa, baspul. Baspul. Kalau bahasa Indonesia bilas dang, iyo to. Iyo, jangan kwa serta depe anggaran, iyo, so baku silet depe anggaran, iyo to. Oh, beking jo ini, beking jo ke sana, ambe jo tu tehel biasa-biasa. Di aer kok sapa mo lia? Aer kok sapa mo lia, kurang mo injak. Musti katu beking tu bagus. Iyo, to, Utu. Kong di situ serta tu kolam renang itu, Rano, apa kote depe nama itu? Tadi Utu ada baca, ada balik tadi. Utu le kok cuma ada baca itu, jadi lupa-lupa inga. Jadi katu memang torang so bersyukur, torang pe gubernur datang lia langsung mo perbaiki, kang, supaya katu tu fasilitas kolam renang yang ada di Kota Manado ini boleh mo tapake, mo berfungsi ulang, supaya tu atlet-atlet le nyanda bingo dorang mo pi batobo di mana katu. Padahal lantaran torang pe pemerintah kan, torang pe Bapak Gubernur ini, dia prioritaskan torang pe olahraga. Iyo. Iyo, tu olahraga tinju, dia bilang, "Kiapa ini tinju tetap cuma tinju yang apa ini, catur, umpamanya so mulai redup, ini bridge so mulai redup, so nyanda apa. Apalagi dia dapa dengar kamari, ta mo pi lia dulu. Ini kolam renang. Dulu ada atlet-atlet renang dari Sulawesi Utara. Iyo, to? Iyo, ma sekarang so nyanda dapa dengar. Utu-utu da singgung-singgung, apa, ada bilang tinju tadi. Tinju. Ada apa, dorang dari Perbakti ini, pengurus besar tinju Indonesia, Sulawesi Utara ada mo bekeng rapat kerja daerah. Oh, rakerda. Rakerda. Di hari Sabtu tu. Oh, hari Sabtu besok, besok, dang, kang? Di Singkil, di Singkil. Itu kata, kiapa dorang mo bekeng rakerda itu dia? Kan supaya dorang mo meningkatkan dorang pe sinergi, dorang mo evaluasi tu program-program kerja deng mendukung prestasi tinju, terlebih khusus di Sulawesi Utara. Lantaran sapa nya kanal rupa Adrianus Tarore, Bonik Saweho, iyo to, petinju. Sekarang Bonik Saweho so turun pa de pe anak. To, de pe petinju-petinju nasional. Nasional. Dorang mengharumkan nama bukan cuma daerah, sampe negara. Sampe negara. Bagitu le, apa, bagitu le renang. Renang. To, semua cabang olahraga. Iyo. Termasuk katu renang. Namanya evaluasi di situ kan bukan cuma rapat tutup rapat, baca dengar apa tu bilang, kong dudu pulang. Iyo. Artinya katu ada de pe evaluasi. Evaluasi, kong ada de pe hasil. De pe hasil apa? Serta, oh, de pe fasilitas ini nyanda ada. Jangan le komang serta pemerintah le kase tu, napa, de pe fasilitas, de pe anggaran untuk fasilitas renang, misalnya, misalnya, to, memperbaiki ulang. Ya, de pe anggaran te bagini, for fasilitas samua, kong nintau stenga de pe fasilitas da kamana. Kamana? Iyo, to, betul, sama dia Utu bilang tadi. Ke tehel, kalau gubernur bilang, "Oh, pake tehel bagini, tehel for air." Jangan ngoni kase kamari, tehel for kuala. Kamar mandi. Deng torang pe pemerintah, khususnya Bapak Gubernur, sapa tahu kan ada badengar atau ada de pe ajudan atau de pe staf ahli, sampaikan pa Bapak Gubernur. Pi baplia-lia akang. Lia-lia sementara da bekeng. Da bekeng. Kalau sementara da bekeng, pi cek ka sana. Betul nyanda dorang da pake itu kolam renang, de pe tehel for lante kolam renang itu sesuai nyanda? Sesuai nyanda dengan apa, de pe apa? Jangan da suruh De pe RAP. Ayo. De pe RAP, rencana Rencana anggaran. Iyo, de pe proyek. Proyek stok apa itu tu RAP, proyek. Orang ja bilang RAP. Utu ko dulu ja susung-susung itu. Tu waktu masih muda mah ja basusung itu. Itu RAP. Tu, RAP. Jadi musti lia. Iyo. Musti ja cek ka sana. Jangan katu de pe serta so kelar, de pe hasil, ya cuma 2 minggu da pake, so mo rusak ulang. Iyo, karena itu bahaya untuk ini kan di dalam air. Nah, untuk, serta kalau ada satu, misalnya dia 1 taong ka sana, kage so ada yang retak. Nah, itu kan itu badampak nyanda bagus. Tu berarti torang bainjang, torang pe kaki boleh mo luka itu dia. Betul. Deng jang lupa juga. Tu de pe umpamanya de pe bagian apa itu de pe nama tu, dorang pe pengurus-pengurus daerah bagian renang. Torang perhatikan juga de pe tampa baspul. Iyo. Dia pe umpamanya kadang-kadang juga kan di situ ada dorang ja biking rupa dorang pe kantor-kantor. Iyo. Iyo to, dorang pe pengurus-pengurus pe kantor. Biking ke sana bagus. Iyo, fasilitas artinya katu untuk de pe fasilitas misal mo tampa kamar mandi mo baspul akang, kan de pe toilet mo baspul akang itu dia. Bagus dang supaya nyaman, ada tampa baganti sandiri, tampa baspul, bagus dang. Kong kalau so biking bagus, ya itu terbuka. Jaga lah, jaga, ya. Kong artinya kalau so pemerintah so biking bagus, nah musti jaga. Iyo, jadi mo sapa tahu di situ boleh tampa para wisata, anak-anak, keluarga, sekolah-sekolah, rupa Dora bilang tadi. Bagus itu, sekolah-sekolah ada mo de pe ekskul. Ekstrakurikuler, dia mo datang berenang di situ, so nyanda mo ambe dar. Di hotel-hotel. Boleh ngoni apa, tangani itu de pe parkir, de pe karcis maso. Iyo. Boleh itu pemasukan itu untuk kelola ini kolam renang. Salah-salah kok untuk mo jadi ke sana tu ketua apa, pengurus kolam renang. Iyo to, masa dorang-dorang komang tu jago di bidang bagitu, pasti dong so tahu itu. Iyo. Artinya kan tu misalnya sama deng tadi Utu bilang to, Iyo, iyo. Mo parkir, apa itu ba parkir, maso. Maso, de pe retribusi maso. Jangan mahal-mahal. Jangan terlalu mahal. Jangan mahal-mahal. Itu for de pe pemeliharaan. Nah, untuk pemeliharaan tu kolam renang. Iyo, mungkin juga di situ ngoni boleh ada de pe alat-alat penyewaan, rupa ada benen, ada pelampung, supaya dapa lia sterek. Iyo. Iyo, to. Selain katu untuk fasilitas untuk olahraga, kang, atlet. Nah, jadi dia pe apa, so kasana kamari tu. Depe jam so muncul. So bakente. Rasid so bakode. Jadi memang katu sekarang tu depe kolam renang, memang betul so apa. Apalagi di pusat kota. Iyo, to strategis sekali. Strategis sekali, ya. Karena memang dari dulu yang terkenal itu kolam renang di KONI. Iyo. Ah, paling so terkenal sekali. Bagitu katu ada, apa namanya, so nyanda tarawat apa. Iyo. Jadi itu anak-anak sekolah so lebih ekstrakurikuler tu yang renang itu, ah, dorang di hotel. Iyo. Otomatis katu tu di hotel itu le lebe mahal katu depe anggaran. Iyo. Jadi lengkali satu anak mo pi mana? Iya. Mo pi kolam renang dulu, ada mo bapraktek di sana. Bayar berapa? Mo pi di mana? Oh, mo pi di hotel ini kwa, Ma. Aduh, mahal. Kong berapa itu? 50 ribu satu orang. Mahal. Memang katu ya, mahal katu, namanya katu hotel. Kan kalau pemerintah so sadia kan di bawah 50, misalnya 15 ribu, kan itu so lumayan. Iya, umpamanya ada juga umpamanya tiket terusan. Nah, ada depe tiket terusan begitu. Jadi, oh, oto maso dengan maso untuk berenang so satu kali bayar. Iya. Beking no de bagimana ngoni mo olah, ngoni le komang lebe tau. Iya, masa le Utu deng dorang so mo baku. Jangan serta banyak pemasukan, deng doi ngoni kase berenang. Cuma orang tu berenang, deng doi so berenang. Batobo di situ. Bos tanya, "Eh, mana itu? Berapa tu pemasukan?" Kemarin cuma tiga orang da maso. Padahal 30 orang. Musti katu ya bertanggung jawab deng jujur, terbuka. Supaya itu dari doi pendapatan itu orang boleh kelola. Ada pemeliharaan untuk kolam renang lagi. Betul. Boleh mo bayar, mo bekeng bersih, to, ongkos for mo bekeng bersih. Iya. Betul. Mo mar Utu kang, torang coba baca yang apa, torang pe topik ini hari. Mo batobo di mana kasiang ini atlet renang? Iya, salah satunya tu pertanyaan ja orang-orang yang da pigi di kolam renang itu kan bilang, "Aduh, kasiang, kiapa ini kolam renang depe aer so bagini?" Iya, susah. Jadi dorang batanya, "Mo batobo di mana kasiang ini atlet renang?" Nah, itu juga jadi topik torang pe bahasan di Baober hari ini. Jang ngoni mungkin punya komentar atau ada pengalaman. Iya toh, ada solusi, ada masukan. Ada masukan. Silakan. Yo, tulis secara jelas deng tentu dengan secara sopan. Sopan katu. Oke, ngoni boleh maso di 082195835080 itu untuk SMS deng WA. Ada live streaming le di YouTube RRI Manado. Iya, di Facebook juga ada. Ada. Oke, dang. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan COVID-nya tambah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, tapi Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Halo RRI. Halo RRI. Iya, halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Iya, bale ulang lagi, Om Utu deng Tante Dora, torang pe pokok pembicaraan topik. Ini hari, iya, mo batobo di mana kasiang ini atlet renang? Itu depe topik utama, Dora. Boleh juga mungkin ada laeng-laeng, ada masalah laeng yang boleh mo ba kasih sampaikan di sini, boleh. Silakan. Boleh no langsung di 0821 9583 5080. Atau di live streaming YouTube RRI Manado. Oke. Baca jo tu, so banya skali ini, Utu, eh. Coba ngana baca dulu ke sana. Oh, do, do, banya skali ini. Udah baru berapa ini? Nah, Utu, ah. Pagi, Baober, Om Utu, Tante Dora, dari Om Arnold, Puskopat Paniki. Kalau mau lihat itu fasilitas olahraga terutama renang, sudah tidak representatif. Harus selalu dibersihkan, ganti air kolam untuk renang, supaya atlet kita sehat prima. Bertanding pasti ada ranking. Anggaran ditingkatkanlah supaya semangat bertanding tinggi, membawa nama baik Sulut. Terima kasih. Terima kasih, masukan yang bagus, kang. Iya, dari Marlon. Selamat pagi, Om Ober deng Tante Ober. Ke itu depe nama, Om Utu, kolam renang Ranowangun. Yang di kompleks KONI to, di belakang dulu kasiang itu top skali. Waktu torang masih kacil, torang ja berenang di sana. Mar skarang, tu hari le kita pigi. Untung nyanda baku dapa deng Om Utu. Depe warna aer so hijau punung lumut. Nah. Iyo, jadi mar masih torang masih da boleh berenang. Walaupun ya banyak juga masalah-masalah yang terjadi. Terima kasih juga untuk Bapak Gubernur yang so memperhatikan ini kolam renang. Itu kalau nyanda dibersihkan, sama deng nyanda jo kasiang. Iyo. Terima kasih, ne. Makase, tabea Baober, Dora deng Utu tomohon bamentari Jokowi bicara soal batobo, di mana kata nyaku atlet renang yang selalu batobo dalam kolam renang penderitaan nih tiap hari. Jangan re karu ya. Batobo re di kolam. Lona, selamat pagi, Baober. Pagi. Memang miris sekali. Kolam renang tersebut masih dipakai oleh atlet-atlet deng pengunjung yang pengunjung untuk berenang. Itu waktu dulu. Terima kasih. Kasih. Selamat pagi, Om Utu, Tante Dora. Semangat pagi, permisa Baober. Cuaca hari ini mendung merata. Topik pagi ini mo batobo di mana ni atlet renang? Cuma mo bilang terima kasih buat Pak Gubernur, biar kata dana terbatas itu kolam renang so mo bekeng berkelas internasional. Oh. Deng gedung Pingkan Matindas, bahkan itu gedung KONI so mo jadi tempat sport olahraga buat atlet Sulut. Kalau so renovasi, tolong dijaga, dirawat, jangan coret-coret, apalagi itu kata itu toilet atau kamar mandi rata-rata nyanda jaga terawat. Semoga KONI Sulut maju untuk atlet Sulut. Yo. Dari Ungke Pinokalan. Ah, ini dari Eli. Selamat pagi, Baober. Betul sekali. Tapi sekarang kolam renang Ranowangun itu sementara ini untuk ditutup. Lantaran sekarang kan sementara ada kuras, perbaiki, kang. Iyo, lantaran kiapa kita tahu kita pe paitua le kok ja biking, ja kuras, lantaran dia kan TNI, jadi kerja di situ, membantu untuk torang masyarakat supaya jangan pigi di sana, lantaran informasi ne untuk semua perenang-perenang jang dulu ke Ranowangun lantaran sementara dipugar. Oke, dah. Jadi da bekeng bersih itu bukang cuma depe pengurus-pengurus, kang. Iya. Itu bukan dari yang KONI, ada torang pe bapak-bapak TNI, ada iko babantu. Dari Ibu Aurina, selamat pagi Baober. Pagi Om Utu, selamat pagi samua kang. Tanta Dora kata pe tatawa bekeng orang lome jadi sehat. Manado ujang trus to, bagus supaya banyak kata tu mo batobo akang. Bagitu jo ne. Ya, terima kasih. Makasih. Dari Om Eli, selamat pagi. Om Utu deng Tante Dora. Memang kalau mo lia, tu bangunan fasilitas kolam renang Ranowangun ini memang so usang skali, nyanda terawat. Bagian kolam so punung deng lumut, kong depe aer so bawarna ijo. Iyo. Ijo sama deng Utu bilang tadi, kena pukulan petinju. So itu terima kasih juga untuk pemerintah yang sudah memperhatikan. Iya, dari Om Eli. Ini Utu di luar topik, ne. Selamat pagi, Bapak Ibu Utu. Yuk. Deng Dora, ini hari torang ada pertemuan rapat di kantor Lurah Wailan bersama seluruh pala dengan meweteng. Wailan Tomohon sto, kang? Iyo, iyo, Wailan. Iya. Dan pendamping PKH dan apa ini, BPNT jam 1 siang tentang bantuan jago. Tentang bantuan jago dorang pala, pala pe keluarga, orang tua samua pala so se maso kata di bantuan. Dengan di sini, Wailan samua pala meweteng perangkat keluarga samua so maso penerima bantuan PKH dan BPNT. Tentang bantuan Kesra 900.000 yang masuk desil 6 itu, dorang pala-pala meweteng perangkat dorang itu yang pantas tidak mo terima itu bantuan Kesra, program bantuan pemerintah pusat, karena dorang pe gaji UMP dan belum le dorang pe tunjangan laeng, dorang itu pantas masuk desil 6, nda mo terima bantuan Kesra karena dorang pe gaji banya kata. Makase. Terima kasih. Ini dari Mona. Selamat pagi, Ba Ober. Memang kalau mo lia ini kolam di belakang gedung KONI memang so lama, so lama skali tidak dikuras, tidak dibersihkan. So itu kasiang ini prestasi di bidang cabang olahraga renang. Renang. Cabor kan cabang olahraga kan? Iya, cabang olahraga. Cabang olahraga renang itu merosot skali. Padahal kalau mo pikir dulu, torang Sulawesi Utara selalu pasti musti ada depe prestasi. Walaupun di pra-PON, di PON juga, tapi tempo apa mo ke olimpiade kalau kolam renang tidak dibersihkan? Mar skarang ada perhatian dari pemerintah. Terima kasih. Makase. Tabea Om Utu deng Tanta Dora, makase ne torang pe aer PAM di Politeknik so bajalang kembali. Oh, so bajalang. Iyo. Terkait topik usul untuk SMA Taruna dan SMA Rakyat yang sementara dibangun, kase lengkapi dengan kolam renang standar PON, supaya ada sekolah-sekolah itu kata bisa lahir bibit-bibit atlet renang Sulut. Juga secara umum, para atlet renang Sulut bisa digunakan fasilitas tersebut. Itu usul jo kata kang, dari Om Fen di Buha. Oke, terima kasih. Om Fen so bilang juga terima kasih buat pemerintah yang so bajalang kata tu aer. Padahal so 2 minggu, so mo amper 1 bulan mati. Iyo, mati. Dorang kan tu PDAM le so sediki malu. So 2 hari ini Ba Ober bage terus. Ada cumu-cumu terus. Cumu-cumu, iyo to. So mo jadi top dorang pe nama. Sama deng tu cirita dang. Iyo. Ini lampu to nyanda so mati-mati, so berapa kali mati, manyala. Oma so bafeto. Oma langsung angka telpon, "Halo, ngoni, lampu kurang hari-hari mati, manyala. Kita pe apa, alat-alat elektronik so rusak samua. Bukan main ngoni. Kalo nyanda dapa tangani ko bapa." Kong, "Halo, halo, oma, oma, oma." Ah, oma marah terus. Oh, marah-marah terus. Pas oma bilang, "Halo, oma, oma, oma." Ko oma, "Iya, kiapa?" "Ini bukan PLN. Ini dari PDAM." So kurang sama ngoni. Jangan sampe oma marah lagi, iya to. 11-12. 11-12, oma bakira, oma kira dia da telpon di PLN. PLN, nintau kote di PDAM. PLN kote mati-mati lampu. Dia da tasala kote PDAM. Iya, dia bilang, "Oma, oma, torang ini bukan PLN, PDAM. Kurang sama ngoni." Mati-mati aer le kan. Mati-mati aer. Mari politeknik sudah. Iyo. Mar ini cuma mop ini, oma-oma, mop, oma-oma. Oma-oma. Ini ada dari Muel. Untuk lanjut lagi torang pe topik, torang pe batopik tentang mo batobo di mana kasiang ini atlet renang. Iya to, dari Muel. Selamat pagi, Dora deng Om Utu. Torang kalo bicara tentang kolam renang, itu memang so lama skali nyanda pernah dikuras. Lantaran kalo mo lia, itu depe ketersediaan aer yang kurang. Pi dorang juga kata, nda bisa mo akomodir depe penggantian aer baru, lantaran depe anggaran sto kacili. Oh, bagitu sto kang. Jadi aer butul juga musti, kalo memang so jadi bagus, depe aer musti diperhatikan. Iyo. Tu katu pe basar berapa kubik aer dia mo pake itu, kang. Iyo, besar itu. Depe aer musti ada tu taga. Memang betul, depe masalah situ mungkin aer, kan, aer, iyo. Musti ada dang dorang bilang, musti ada, apa kote itu ja gale-gale pake bor, apa? Alkon? Bukang. Sumur bor. Oh, sumur bor. Sumur bor le pe setengah mati. Kong mo pake for itu air itu, kang. Itu sto boleh so, kang. Atau bagimana? Tau le, Utu. Sumber air yang mo ambe dari mana? Sumber air so dekat. Utu mo pura-pura mo pi batobo di sana. Kong mo cari tahu, iyo. Kong mo tanya-tanya. Kong ini air ini mo ambe dari mana? Iyo. Ini kan mo ganti-ganti air. Mo ganti-ganti air mo dari mana? Iyo tuh. Iyo, katu karena itu membutuhkan air yang dengan banyak sekali yang berkubik-kubik itu. Kong depe tampa baspul dang bagimana? Iyo. Untuk mo CCTV mo bajalang. Bajalang, bajalang jo. Ya, so kalau katu kalau so buka so kelar no. Ih, sementara ada karja le ini untuk boleh pigi. Toh supaya dapa tahu. Kage dong kira untuk pemborong. Apalagi hari Sabtu kong minta dong pe gaji. Waktu sedu katu kang. Ada pa Utu sini pe banyak sekali itu. Dora mo baca dulu eh. Sini. Iyo, baca dulu. Selamat pagi, Baober. Cuman mo menambahkan tu di Koni. Iya. Cat le kasiang samua tu gedung di seputaran Koni supaya le dapa lia bagus samua. Deng satu le, kalau nda salah tu kantor Koni ada di wilayah kawasan tu gedung Koni pe basar. Kong kiapa beking di kawasan tu kantor Koni? Tu pengurus mo baku pantau atlet lari di kawasan, apalagi tu gedung di kawasan cuman ada sewa. So boleh mo pake for kase bagus kata tu area Koni. Terima kasih. Jaya terus di udara. Terima kasih dari Om Sem. Selamat pagi Tante Dora deng Om Utu. Dari Om Sem di Kombos. Kalau bicara tentang fasilitas olahraga terutama di renang, memang itu katu dari kalau mo lia-lia masih ada. Kalau dulu masih ada yang pi-pi batobo di sana. Kong itu juga, kolam renang itu juga seringkali digunakan sebagai ujian masuk tentara atau polisi. Pengguna depe kolam renang itu masih berbayar, kecuali for atlet. Iya. Nah, dari Om Sem di Kombos. Dari Pendeta Meita Torsina Tumumpa, selamat pagi Baober. Yo. Nda rasa kang so hari Jumat. Puji Tuhan ada sehat-sehat walaupun mendung, tapi oma opa lansia Torsina Tumumpa Intan tetap ceria. Apale ja dengar Tanta Dora deng Om Utu pe carita Baober. Lebe smangat torang. Jadi kita deng anak-anak tangisi-ngisi kata di oto. Sampe melele aer mata sabla kiri. Biar macet mar taribut deng acara Baober. Tentang topik, dapa inga torang dulu SMA 1 Manado, ja olahraga renang di Koni. Maka berharap semoga fasilitas olahraga renang dan lainnya semakin lebih baik dan mendapatkan perhatian khusus dari pemerintah. Yo. Untuk Bapak Gubernur Sulut, makase ne so perhatikan akang tu tampa batobo di Koni. Terima kasih. Terima kasih. Dari Tante Nona, selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Nona, pendengar setia Baober. Tante Dora deng Om Utu bicara tentang olahraga, ini kan hari Jumat, mar ini olahraga aer, kang. Iya. Memang katu kalau mo pikir, kolam-kolam renang yang ada, dorang itu ja bikin bersih mungkin 3 sampe 4 kali, 3 sampe 4 hari satu kali bikin bersih. Ya, semua aer kolam itu, mar ini kolam yang ada di belakang Koni, mo ganti aer memang ko kita lia-lia, memang sadiki nyanda apa, ca gampang orang Langowan bilang. Apa mo tunggu aer ujang? Ah, terima kasih. Makase. Musti ada depe solusi katu kang. Iyo. Nyanda mungkin tunggu-tunggu aer ujang, Tante Nona. Kalau memang ada depe sumber aer rupa. Iyo, masa kalau aer ujang itu kan, kalau dia panas dang, berarti tu atlet nda latihan dang. Ah, itu kan itu bukan, kalau dia so bagus itu bukan cuman for apa depe nama, for atlet, cuma khusus atlet renang. Itu le mo terbuka untuk umum. Iya, betul. Toh? Dari Lendi. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Cuma mo kase masukan juga buat torang samua pendengar. Kita termasuk orang dari Koni. Jadi memang kalau mo pikir dulu pengelolaan kolam renang Koni itu, iyo, Koni Manado yang ja tangani, kong sudah beberapa kali berganti. Pemkot Manado juga sempat bertanggung jawab mengelola. Mar sekarang kan sudah diambil oleh Pemprov Sulut. Oh, bagitu dang, kang. Jadi dulu itu Pemkot Kota Manado yang tangani, sekarang so Sekarang so Pemprov, kang. Iya. Pagi Tanta Dora, Om Utu, dari pendengar setia Sumompo, maaf di luar topik. Ya. Mo bilang kwa di pertigaan Pasar Tuminting, taru akang tu petugas atau traffic light. Soalnya kalau setiap pagi itu oto deng motor so nyanda ja baku kase jalang. Samua mau di muka, macet no, apalagi tabaku dapa kata deng truk-truk sampah. Oh. Terima kasih. Dari Ahmad. Assalamualaikum, Tante Dora deng Om Utu. Memang kasiang tu hari torang da pigi di kolam renang situ. Nyanda nyaman skali, apa, nyanda nyaman skali. Mar terpaksa torang manfaatkan. Kalantaran itu untuk keperluan latihan mengikuti seleksi maso TNI. TNI. Oh, begitu dang, kang. Terima kasih. Makase. Dari Vilpon Tohoni, selamat pagi Tante Dora deng Om Utu yang ganteng dan semakin jaya. Wow. Bacerita tentang olahraga renang, memang perlu kolam renang yang so nda pake. Kase bersih supaya atlet Sulut boleh latihan renang di kolam. Sabar atlet Sulut ne, sementara diperbaiki. Sementara. Iya, nus itu sementara di dorang sementara bikin bersih. Mo bikin gaga ulang, mo bikin gaga ulang. Semoga juga dengan dorang bilang so jadi gaga tu kolam renang, kong torang musti jaga, musti jaga. Pemerintah so kase, torang musti jaga, musti rawat itu fasilitas-fasilitas. Jangan suka sana so coret kiri kanan, to. Semoga so juga kase rusak depe kran, Utu. Aduh, biasa no tu bagitu, belum apa-apa so rusak. Kage tu depe, apa kote tu ja mandi sama deng aer mancur itu tu, shower, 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 kang. Kurang kage depe kapala so nya ada. Itu no, musti ja rawat. Serta pemeriksaan kemari ransel, so ada di dalam ransel. Iyo, to. Iyo, musti ja perhatikan itu. Jaga, jaga, sama-sama torang jaga tu fasilitas yang pemerintah so kase. Jangan merusak. Karena serta so kamari le, mengeluh pa pemerintah, serta pemerintah bekeng, torang tu nyanda jaga. Bukan cuma torang jaga, deng jangan merusak, kong jangan bawa pulang. Jangan bawa pulang. Iyo, kage le kembali, so pe bagus do. Kecuali bawa handuk dari rumah, itu tu bawa pulang. Iyo, handuk dari rumah, sabong, sampo, boleh, no? Boleh. Mo baca dulu untuk lanjut, eh. Selamat pagi, Baober. Terkait ini kolam renang so warna ijo lumut itu. Kita rasa kalau nda viral, nda akan mo ada tindakan pembersihan. Yang memprihatinkan, harusnya ada pemerintah, yaitu dinas terkait yang tiap tahun pasti ada depe dana kebersihan itu kolam. Ada ka mana itu dana-dana itu? Iya. Maso popoji sto kang? Mar so sapa pe popoji? Tanya jo kata. Salam dari Tanawangko. So banya popoji robe sekarang. Bocor tu tadi popoji. Popoji ampa. Nur, selamat pagi, Baober. Kita cuma berharap lantaran kita kasiang dia kadang-kadang suka berenang. Ini fasilitas kolam renang segera direnovasi. Mar, jang lupa agar kolam renang itu kase bersih dulu. Oh iyo, memang betul, no, pasti so sementara. Semangat, Baober. Kita kasiang cuma dua mo minta. Apa itu? Satu, aspal akang kasiang tu jalang. Oh. Tu yang di Sario mungkin itu, kang. Di muka, iyo, balobang-lobang. Di muka koni le situ. Kolam renang. Iyo. Dua, bekeng akang tu fasilitas olahraga jogging, baru trek, bekeng akang tu koni deng tu stadion Klabat, rehab akang dari Densu Paniki. Oke, nanti kalau so ada anggaran pemerintah mo perbaiki satu-satu dulu. Iyo. Sekarang kolam renang, sapa tahu tahun depan stadion Klabat. Stadion Klabat, iya tuh, lantaran stadion Klabat ini mo jadi dorang penutupan Porprov. Iyo. Jadi udah so gaga. So mo bagus ulang itu dang. So mo bagus ulang dorang so depe tampa dudu dorang untuk ada lia so gaga. For itu mo bekeng Porprov di situ. For penutupan kata ada final sepak bola. Oh, di situ. Menurut torang pe wakil wali kota bilang, kan, Pak Icat Sualang. Iyo. Aduh, so gaga. So bagus berarti, oh, do, mantap berarti, kang. Dari so nyanda lama ni Porprov ini, Utu. Iyo. November tanggal 17 sampe tanggal 24. Bulan depan. Torang katu sebagai masyarakat apa Sulawesi Utara, khususnya Kota Manado, so musti torang tambah semangat pa torang pe atlet-atlet, torang sukseskan tu acara itu. Torang bauni rame-rame, bauni. Bawa anak-anak. Bawa anak, kalau memang ada karcis masuk, beli itu karcis. Lantaran tu doi itu dong mo kase putar, for katu mo depe apa dorang bilang, pemeliharaan. Pemeliharaan, iyo. Pagi, Baober. Pagi. Sangat sayang kalau kolam renang di koni so nda taurus. Ya. Dapa inga dari dulu skola torang pasti mo praktek olahraga berenang di situ. Banyak kenangan seragam putih biru di kolam situ. Mohon pihak yang terkait dapa mo bekeng bagus ulang. Makase Tanta Dora deng Om Utu. Terima kasih juga buat apa, buat sapa tadi yang, ya, apa? Selamat pagi, pagi. Tante Dora deng Om Utu. Memang terima kasih juga untuk pemerintah. Dalam hal ini pemerintah Provinsi Sulawesi Utara yang so memperhatikan untuk memperbaiki ini kolam renang. Lantaran juga Kalau mo pikir, masyarakat Kota Manado itu haus dengan tampa-tampa wisata. Nah, boleh kalau mo kolam renang itu mo biking, setuju dengan Tanta Dora deng Om Utu pe usul. Kalu so kelar, biking sana tampa wisata. Terima kasih. Makase. Selamat pagi, Tanta Dora deng Utu. Yo. Di Kiniar Tondano, kata depe cuaca sadiki mendung. Nah, semoga jo para atlet perenang bersabar karena kolam di KONI lagi diperbaiki oleh pemerintah. Salam olahraga. Makase. Terima kasih. Coba baca terus dulu. Aduh. Dari yang susah pa torang, dia, selamat pagi, apa dia langsung. Yang susah pa torang adalah tentang perawatan. Masukan untuk ke depan, cari kadis olahraga yang cinta olahraga, kata. Amin. Ini ada dari Om Nyong. Selamat pagi, Baober. Usul. Pagi. Batobo di Danau Tondano boleh sto kang, supaya sekaligus tes fisik. Optimis jo, pasti ada perubahan for fasilitas renang bagi atlet-atlet Sulut. Oke. Ada dari Lap. Iyo, mo usul jo batobo jo di Danau Tondano jo satu kali supaya tau-tau kata, daripada mar skarang sementara ja beking, ja renovasi. Mar so nyanda ada tu di Eceng Gondok di Tondano, so nyanda ada tu Danau Tondano, so nyanda, atau masih ada? Ini di kolam renang situ lumut. Kalau di sana banyak eceng gondok. Eceng gondok. Sudah, so bikin bersih, dorang so bikin bersih. Ini dari Victor, Victory Mindset. Selamat pagi, Baober. Pagi. Bukannya renovasi kolam renang Sario sementara, bahkan mungkin so mo kelar. Kong kiapa baru mo tanya, mo batobo di mana dang tu atlet? Seharusnya dari dulu to. Oke, iyo, lantaran sekarang atlet-atlet, dorang masih memang sementara dikerjakan dan sementara direnovasi. Iyo. Oh, ada Lap juga, salam dari Paliloan, kata. Oh, orang Paliloan, Tondano. Herdelin Bawotong. Pagi Baober, Om Utu deng Tante Dora. Bicara tentang topik, so renovasi to tu kolam renang di KONI. Kalu nda di pante aer, apa ini, masing-masing, oh, aer di pante aer masing-masing, no. Itu juga boleh. Kalau ada niat, di mana saja boleh, to. Terima kasih dari Herdelin Bawotong. Dari Raya, selamat pagi, Baober. Saran saja kepada pemerintah. Kalau boleh, jangan hanya kolamnya saja yang diperhatikan, fasilitas-fasilitas dan sarana olahraga lainnya juga coba diperhatikan. Dari Raya, betul juga. Jangan kita cuma kolam renang yang diperhatikan. Olahraga lain, olahraga lain. Perhatikan. Nah. Masih ada le pa Utu. Ada channel Rahmatan Liha. Aduh, pe panjang sekali. Maaf, maaf nih kalau Utu salah baca. Iya. Halo, Tante Dorces. Pagi. Deng Om Utu, good morning. Morning, Tu. Salam olahraga dari channel Rahmat, Rahmat. Oh iya, itu. Utu so nintau baca terus ini lantaran terlalu panjang. Terlalu panjang. Iya, jadi memang itu samua. Betul juga, itu bukan cuma fasilitas olahraga renang, khususnya torang apa. Memang kadang-kadang ini kolam renang kan sementara dulu, memang sementara direnovasi. Iyo, dan itu diperhatikan oleh torang pe pemerintah daerah, pemerintah kota, juga apalagi torang pe atlet-atlet, pengurus-pengurus. Iyo. Memang, ya kadang-kadang waktu itu tu torang batanya, sekarang juga kan masih ditutup. Iyo. Jadi torang masih menunggu. Nah, rupa sekarang banyak orang yang batanya, "Mo batobo di mana kasiang ni atlet renang?" Bukan cuma atlet renang deng torang-torang yang hobi berenang. Iyo, iyo to, kang. Salah-salah torang mo batimba apa kong mo beli ember basar kong mo batobo di ember. Nyanda mungkin to. Yang pasti katu torang juga musti mendukung ini program dari pemerintah. Torang musti bersyukur ada perhatian dari torang pe Bapak Gubernur tentang torang pe fasilitas renang yang so sekian lama terbengkalai. Mudah-mudahan dengan anggaran yang apa adanya, sto kang, Utu, torang nintau kang. Dengan anggaran apa adanya, itu fasilitas renang di KONI itu, torang boleh menikmati kembali. Iyo, nah, mo anak-anak sekolah, mo terbuka dia untuk umum, ya, torang boleh nikmati, deng mari torang jaga sama-sama. Semoga katu dengan bagini torang pe prestasi khususnya di cabang olahraga renang, boleh lebih berprestasi lagi, so boleh lebih, dorang bilang, lebih, dia selalu ada bersuara di tingkat nasional. Nda ada, pokoknya dang, di Setiap perlombaan atau pertandingan-pertandingan, nah, ada. Ada Sulawesi Utara diperhitungkan. Diperhitungkan untuk atlet renang. Kang Utu. Utu deng Dora kok dulu memang atlet renang. Renang ya, sampe Malamise ntar renang. Pintar jadi atlet lo sampe Malamise, Utu, kang. Oke, dan Dora, mengingat waktu. Iyo, jangan lupa sabantar le, Utu. Jam 9 ada torang pe Sulut Bicara. Sulut Bicara. Jadi jangan kemana-mana, tetap stay tune terus di Pro 1. Di Pro 1 RRI. Mo kupas lebe dalam? Nah, mari torang gabung di Sulut Bicara di jam 9 pagi sabantar, kang. Jangan lupa juga torang juga lantaran cuma manusia, Utu deng Dora. Bekeng-bekeng salah, torang lengkali so talalu. Ada kata-kata yang kurang berkenan, torang mohon maaf. Tong semua simpang di hati. Jangan usah simpang di hati. Cuma kok ja baku sedu lengkali. Iyo, lengkali torang dua so asik bacarita. Nah, so nyanda, lengkali so nya sengaja, so tasala bacarita. Oke, dang torang semua pamit. Semua pigi dulu, Utu deng Dora ne, nanti baku dapa ulang. Terima kasih, selamat pagi. Selamat pagi, dah. Dah.